Акъярская студия телерадиовещания продолжает свое вещание. В студии Гузель Нарбутина. Добрый вечер. В эфире новости. Смотрите сегодня. Хайбуллинские аграрии готовятся к весенним полевым работам. Безопасность детей в сети интернет обсудили в управлении образования. В районе состоялось открытие летнего сезона по легкой атлетике. Ә хәҙер ентеклеберәк, яҙғы сәсеү эштәренә һанаулы ғына көндәр ҡалды. Был яуаплы кампанияға әҙерлек кимәлен баһалау маҡсатында Әнтингән ауылында агрокәңәшмә үтте. Кәңәшмәлә район хакимиәте, ауыл хужалығы бүлеге, мәғлүмәт консультация үҙәге етәкселәре, райондың ауыл хужалығы предприятиелары етәкселәре һәм башҡа белгестәре ҡатнашты. Практик һәм пленар өлөштән торған кәңәшмә барышын беҙҙең ижади төркөм дә күҙәтте. Вафа Сурин етәкләгән крәҫтиән фермер хужалығы 2009 йылда барлыҡҡа килгән. Үҙ көсө менән асҡан хужалыҡта эштәрҙең көйһөҙ барған, хатта фермерлыҡ эшенең туҡтап торған осоро ла була. Әммә тәүәккәл етәксе төшөнкөлөккә бирелмәй, ҡабаттан мөмкинлектәр табып эшен йәйелдерә. Бөгөнгө көндә Вафа Сурин етәкләгән крәҫтиән фермер хужалығы районда тотороҡло эшләп килгән хужалыҡтарҙың береһе һанала. Ауылда ул беренсенән эш күп, хатта эш күп. Кемдер эшем бармай тип йомсой. Эшләгән кешегә эшләгәндән йүне булыр тигән шикелле бары бер нимә килеп сыға. Просто ҡурҡмаҫ кәрәк, эшләр кәрәк. Тәүҙә 50-нән башланыҡ, потом яйлап-яйлап һәр 840 гектар тирә сәсәбеҙ инде Алла бирһә. Ҡаты бойҙай, йомшаҡ бойҙай, арпа сәстек, һәм былтыр ҡомбағыш сәстек, инде шуға күсә барабыҙ яйлап. Һәм ҡомбағышҡа сеялкалар алдыҡ, теге международный культиваторлар алдыҡ, техникаға алға тырышабыҙ, быйыл комбайн алдыҡ, амишка сеялкалар алдыҡ. Әнтингән ауылында фермерлыҡ эше менән шөғөлләнеүселәр бихисап. Иңгә иң терәшеп, бында тағы ла бер нисә фермер эшләй. Ҡасандыр 100 гектар ерҙе сәсеүҙән башлаған Алмаз Илембәтовтың, мәҫәлән, сәсеүлек майҙандары бөгөнгө көндә 1300 гектарға еткән. Ул шулай уҡ районда даими рәүештә ужым культуралары сәсеүсе фермерҙарҙың береһе. Агрокәңәшмәнең тап Әнтингән ауыл биләмә хужалыҡтарын егендә үтеүенең маҡсаты эш тәжрибәһе менән уртаҡлашыу, көнүҙәк мәсьәләләр буйынса фекер алышыу, тотороҡло эшләп килгән хужалыҡтарҙың эшмәкәрлеге менән танышыу. Ужым культураларны йыл һайын да сәсеп бара, шул әҙләп булһа ла, сөнки ужым культураһынан һуң ҡый үләндәре кәмей, шул бөтә инде, ер таҙара. Бөгөнгө көндә беҙ 6 хужалыҡта Әнтингән ауыл советы территорияһында яҙғы баҫыу эштәре буйынса семинар үткәрергә әҙерләндек. Унда бөтөн район хужалыҡтарын йыйып, сәсеү стратегияһын аңлатып сыҡтыҡ. Шуның арҡаһында беҙҙең яҙғы баҫыу эштәрен уңышлы башҡарырбыҙ тигән өмөт бар. Кәңәшмәнең ауыл мәҙәниәт йортонда үткән пленар өлөшөндә сәсеүгә әҙерлек тикшерелде. Аграрийҙарға күрһәтеләсәк дәүләт ярҙамы, хужалыҡтарҙы минераль ашламалар, орлоҡ, химик препараттар менән тәьмин итеү тураһында һүҙ барҙы. Кәңәшмә барышында билдәләнеүенсә, Хәйбулла аграрийҙары яҙғы сәсеү эштәренә әҙерлекте бик әүҙем алып бара. Башҡарылған эштәрҙең иң мөһиме орлоҡтарҙы сәсеүгә әҙерләү. Шуға ла хәҙер тап ошо тармаҡҡа көс һалына. Орлоҡтоң нисек һаҡланыуы тикшерелә. Ошо һуңғы йылдарҙа баҫым яһайбыҙ ҡаты сорттарға, ҡаты сорттарға. Беҙҙең ил өсөн дә шул уҡ ваҡытта ҡаты сортлар баҙар торошонда хаҡтары ла әйбәт. Шул уҡ ваҡытта ул 2-3 центнерға йомшаҡ сорттарға ҡарағанда урожайҙы күберәк бирә. Шул уҡ ваҡытта беҙ шуға күрә беҙ ошо ҡаты сорттарға ҙур иғтибар бирәбеҙ. Район ауыл хужалығы бүлегенән алынған мәғлүмәттәр буйынса бөгөнгө көнгә орлоҡтар тулыһынса сәсеүгә әҙер. Дөйөм алғанда районда бөтәһе 76 мең гектар майҙанда ярауай культуралар сәсергә ниәтләйҙәр. Шуларҙың 65 меңе бөртөклө иген культуралары. Фәнилә Баширова, Альберт Узбеков, Илнур Ҡырымғужин, Яңылыҡтар хеҙмәте. 14 апреля в здании управления образования прошел круглый стол на тему безопасности детей в сети интернет. В рамках мероприятия эксперты обсудили вопросы интернет-зависимости современных подростков, возможности контент-фильтрации, рассмотрели способы защиты детей от взрослого контента, вирусов и онлайн-мошенников, а также коснулись темы повышения интернет-грамотности родителей. Участие в мероприятии приняли представители прокуратуры. Были рассмотрены вопросы, касающиеся методов защиты детей от опасного контента, а также формирования у детей навыков безопасного пользования интернетом. По оценке участников заседания, вопросы защиты детей от вредоносного контента в настоящее время волнуют большинство родителей. Несмотря на активную просветительскую работу в школах, без технологий защиты от опасной информации не обойтись. По словам работников учреждений образования, решить проблему учителя, операторы связи и родители могут только сообща. Батырҙың тыуған ерендә милли көрәш турниры. Ағъяр балалар һәм үҫмерҙәр спорт мәктәбендә милли көрәш буйынса Рәсәйҙең спорт мастеры, Хәйбулла районы Урыҫбай ауылы батыры Венер Искужин һәм данлыҡлы көрәшсе Ғәзәле Үтәшев иҫтәлегенә арналған төбәк ара асыҡ турнир булып үтте. Унда Хәйбулла, Баймаҡ, Йылайыр һәм Әбйәлил райондарының иң көслө көрәшселәре ҡатнашты. Келәмдә бил бирмәҫ батырҙар бәйгеһе хаҡында беҙҙең киләһе яҙмала. Яҡындарының хәтерләүҙәре буйынса Венер Искужин бала саҡтан тиҫтерҙәренән шуҡ, сәмле булыу менән айырылып тора. Һабантуйҙарҙа, йыйындарҙа көрәшеп һәр саҡ еңеү яулай. Өфө, Мәскәү ҡалаларында үткән төрлө бәйгеләрҙә ҡатнашып, бик күп миҙалдар, маҡтау ҡағыҙҙары менән бүләкләнә. Тик ҡыҙғанысҡа ҡаршы уның ғүмере фажиғәле рәүештә бик иртә өҙөлә. Әммә яҡташтары көрәшсене онотмай. Йыл һайын уҙғарылған милли көрәш бәйгеһе ошоға асыҡ дәлил булып тора. 48 доллар ине, 21-ндә уныма. Онотмай ошо милли көрәште дауам иттергән өсөн, унда муға ҡушып иң боронғо бабаларыбыҙҙан, ата-олаталарыбыҙҙан килгән көрәш, милли көрәш буйынса дауам итһен, һаман да дауам итһен, мине улымды онотмай, шулай иҫкә алғаны өсөн ҙур рәхмәтемде белдерәм. Венер Искужин һәм арҙаҡлы батырыбыҙ Ғазали Үтәшевтарҙың яҡты иҫтәлектәренә уҙғарылған турнир Урал аръяғының төрлө ҡала һәм райондарынан 90-дан ашыу көрәшсене йыйҙы. Улар үҙ ауырлыҡ үлсәме буйынса үҫмерҙәр һәм өлкәндәр төркөмдәренә бүленеп көс һынашты. Был турнир беҙҙең йыл һайын апрель айында үткәреп торабыҙ. Балалар араһында 8 вес, 30, 35, 40, 45, 55, 65, 75, 75-тән юғары. Ә ололар араһында уларҙың мына тиҙҙән Әлшәй районында ярыш була. 60, 70, 80, 90, 90-дан юғары. Көрәш менән уже 7 йыл заниматься итәм. Күп урынлар алам. Беренсе Башкирияла участвовать ҡайттым. Мин унда 4-нсе урын алдым. Бөгөн көрәште һәйбәт үткәрәләр тип уйлайым. Бик күп дуҫлар килде, таныштар. Икенсе райондан да. Көрәш менән заниматься итәм беренсе класстан алып. Мына Хәйбулла районына постоянно килеп торам ярышҡа. Матур итеп ҡаршы алалар. Заниматься итәм. Россия кимәленә сыҡтым. Шул Россия кимәлендә көрәшеп ҡайттым инде. Дуҫларым да бар Хәйбулла районында. Был ярышҡа йыл һайын килергә тырышабыҙ. Мына ярыш оҡшаны, организован һәйбәт. Бәйге көсөргәнешле барҙы. Бөтә көрәшселәр ҙә юғары әҙерлек кимәле менән айырылып торҙо. Шулай ҙа төрлө ауырлыҡ категориялары буйынса яуланған еңеүҙәр буйынса беренселеккә Хәйбулла көрәшселәре сыҡты. Уларҙан ҡала Баймаҡ районы батырҙары келәмдә ал бирмәне. Барлыҡ еңеүселәр ҙә грамота, миҙал һәм иҫтәлекле бүләктәр менән тәбрикләнде. Был көндө данлыҡлы яҡташтарыбыҙҙың рухы һис шикһеҙ шатланғандыр, һәм был күркәм йола киләсәктә лә дауам итер тип ышанабыҙ. Фәнилә Баширова, Альберт Узбеков, Илнур Ҡырымғужин, Илһам Хөсәйенов, Яңылыҡтар хеҙмәте. Легкоатлеты района открыли сезон. На старт вышли более 10 команд, которые без труда преодолели дистанцию в 2 километра. Далее подробнее. На стадионе состоялось соревнование по легкоатлетическому кроссу в рамках отбора на зональные республиканские соревнования по легкой атлетике. Зональные республиканские соревнования состоятся 3-5 мая в селе Аскарово Абзелиловского района. Лучшие команды 2003, 2004, 2001, 2002 года поедут на данные соревнования, где будут защищать честь Хайбуллинского района среди учащихся. На открытие летнего сезона по легкой атлетике приехали более 100 спортсменов. По программе соревнований было несколько видов легкоатлетической борьбы. Это забег среди мальчиков и девочек на дистанции от 1 до 2 километров, также эстафета среди команд. Бүгін 14 апрель открытие болды енді бұл стадионда. Қар еріп өтіп бара. Алла бирһә, ярышлар күп башланыр дип уйлайм. Алда күп байрамдар, 1 май, 9 майға Алла бирһә ярышлар күп булыр. Мин дә Алла бирһә балаларны әҙерләп һәйбәт урын алырға дип уйлайм. В первом забеге на 1500 метров среди девочек после упорной борьбы одержала победу юная спортсменка Алина из села Макан. Бывало, я не занимала мест никаких, а сейчас вот первое место. Я обычно шестая прибегала, вот когда вот мы тоже так же бегали в прошлом году, а в этом году я первая прибежала. Когда мы на кроссе всегда, у меня нет соперников, я всегда первая. Тех, кто отличился, награждали сразу после забега. Стоит отметить, что на мероприятии было многолюдно, да и погода не подвела. Одни школьники бежали эстафету, а другие отчаянно болели за своих. Многие ребята участвовали в таких соревнованиях впервые. Они организованы для того, чтобы молодые люди воспитали в себе волю к победе и могли оценить собственные возможности. Ляйсан Байгожина, Альберт Узбеков, Ильнур Крымгожин, Ильгам Хусаинов. Служба новостей. Это была вся информация сегодняшнего выпуска. Я благодарю вас за внимание. Желаю всего доброго. До свидания.